sveitabænum. Önd. Hani. Hæna. Kanína. Hundur. Köttur. Svín. Geit. Kind. Hestur. Kýr. Hæna. Hani. Hestur. Geit. Kýr. Svín. Kanína. Kind. Önd. Köttur. Hundur. Kettlingur. Hænungi. Hvolpur. Andarungi. Grís. Lamb. Kýrlingur. Folald. Kálfur. Folald. Kálfur. Kýrlingur. Lamb. Grís. Hænungi. Kettlingur. Hvolpur. Andarungi. Girðing. Tunna. Hlaða. Fata. Hjólbörur. Hey. Traktor. Hænsnakofi. Bóndi. Stungugafall. Girðing. Traktor. Tunna. Hey. Bóndi. Stungugafall. Fata. Hjólbörur. Hænsnakofi. Hlaða. Spurningaleikur. Hvar er kanínan? Hérna er kanínan. Hvar er hænan? Hérna er hænan. Hún er við hliðina á hænsnakofanum. Hvaða dýr segir?
Hundurinn. Hundurinn geltir. Hvaða dýr segir? Haninn. Haninn galar. Á hverju heldur bóndinn? Bóndinn heldur á stungugafli. Vel gert! Takk í dag og sjáumst næst!